and good morning, students. Uh, sorry for the internet issue. So, as I say, I'm just gonna make a video and then I'll send to you, and I will set this as your assignment. So, in this video, we're going to be introduced to basic mechanic and 2D forces, and then we are going to look into 2D system forces, uh, force 2D system, uh, solve 2D system by using parallelogram law and trigonometry method. All right, so let's move on. All right. so as we know, we have covered this part here uh, last week. Um. I think, uh, <laughs> right. One. Okay. So today we're going to look at this one. This one we have done it. Okay. Uh, and okay, what we're gonna do. So this is what we're going to do today. We have done it last week, and before we go on to this part here, parallelogram law and the method, I'm just going to go briefly to the introduction of basic mechanics. What's what, what is exactly when we say mechanics, what exactly we are talking about? <clears throat> so, in engineering field, mechanics can be defined as physics of science, okay? Physics of science. Mechanics is a study of how forces act on a body, okay? whether it is stationary or moving. So, in a case, uh, like, like a car is moving, right? So, we have forces acting on So, that's kind of what we call as moving. But like building, the building is stationary. Okay? It is at a certain, a certain location specific, it doesn't move. So, we are going to have different, different kind of uh, physics involved. But all still related to forces act on the body, either the body is stationary or the body is in, uh, in, in what we call in, in motion. All right. So here are the things mechanics can be divided into three branches So we have rigid body, deformable body, and then fluid okay, mechanics. All right. So by rigid body, we can find this in building structure. the okay, uh, things yang tak bergerak the uh, object yang tak bergerak we talking about deformable body mechanics of material There's this material yang boleh berubah bila kita kenakan force so deformable and this one is more interesting i believe so and it's more complex we talking about fluid so if fluid dan air contoh acting with uh, forces what will happen so the inilah where this all these thing can be categorized into two parts here statics or dynamics so statics maksudnya deal with equilibrium of bodies at rest or move with constant velocity dynamics deal with accelerated portion of bodies ini macam saya tadi contoh tadi lah bangunan tak bergerak so kita akan gunakan konsep statics okay when we talking about dynamics talking about benda yang bergerak and other force acting on it, like cars okay something like play with, if you see people uh, riding roller coaster, so they involve dynamics. and okay. uh, so basically all those talking about stationary or we are talking about statics, we're talking about dynamics, whatever it is, it will go back to this Newton's law of motion, right? Sorry, I think, does it call Newton's law of motion? Okay, all right Basically, the Newton's law. Uh, yeah, yeah, okay, all right of motion. Alright, so as we know, yeah, I hope you're already familiar with Newton's law. I just want to uh, give you some refreshment. Yeah, okay, uh, so Newton's law are the three first, second, and third. So I'm not going to go through by one one. So I'm just gonna stick here and uh define by yourself. So first, first Newton's law, if you still remember, is talking about inertia. Where uh object at rest or object at uh, constant velocity constant velocity okay right at rest constant velocity it will remain it will okay remain so object eh misalnya kata body ke object ke barang sesuatu benda when it is at rest it will want it will okay stick to rest dia nak kekalkan gerak okay ataupun dia dalam constant velocity dia dalam gerak ia akan nak teruskan bergerak okay, Dalam constant velocity Ke arah yang sama Unless Unless It's given uh, External force Diberikan uh, Force yang di luaran Yang menyebabkan benda yang bergerak Yang tidak bergerak Stationary object Okay If we given If we uh, If it's exerted With external force It will move Okay uh, Constant velocity It will change direction So if we have a, uh, An object Moving at certain direction Okay if you put an external force okay uh, to the to the backward direction so dia akan tak baliklah eh, dia akan berundur akan bergerak akan berubah direction All right that's the first law okay and the second law talking about as simple as f equal to ma so means that f is uh, proportional directly proportional to uh, the acceleration okay All right i didn't say uh, okay anyway Right, so, basically, the direction of S will be same, the same as the direction. Now, I'm talking about direction. Tadi, there's a magnitude. Like, F9, A9. Ataupun, A9, F9. E acceleration, you know this already. mass 9, force 9. direction, the same direction as acceleration. So, if the direction of acceleration going to the right, so the force will be on the right. So, this sama. Okay, that's second. And, third law, just basically saying that, Okay, total F in a system is equal to zero. System and object, something like that. So, this is we're talking about equilibrium of force. So, when object is at rest or moving at constant velocity, the total force exerted is going to be uh, zero. Or any force will be, uh, will be, um, gonna have like, apa ya, tak ni yang tepat, eh? Uh, okay, akan ada lawan dia. Akan berlawanan. So, if I say, I have an object and I put force here, so there will be a normal force acting downward. money is about the account react counter react. So this is the third law means that when F and N will be equal. If i write this, by write that, this object is at rest the move in constant velocity. Okay, so you can read this more. Ah, uh, dalam nota say but bagi what? I've sent you the notes. So we're gonna have. Uh, a lot of uh okay uh, on the newton's law now he's going to look into vector operation so this one again just a revisiting okay i I know you know this already just just for the sake of uh it's like uh some uh, refreshment on the topic so as we know first the sim, uh, the unit is newton if, which which is n. Okay, so I want to define coplanar forces. Coplanar means that forces acting on a certain plane. So ni plane kita. ni plane kita. So forces acting on plane. Concurrent means we have one node, satu titik. Then every force acting based on okay, the base there ialah titik So it's titik yang sama. that's concurrent force. Okay, that is the term that you have to know, lah. Okay, so these are two things. Okay, and let's do add vector. So I know. You already familiar with vector, so I just want to give like a summary of the things that you should know. So we're talking about we're talking about force vector. Okay, we're talking about force vector. So I want you to know that the size of your arrow, you know, you represent a, a vector by by this arrow. So the size of the of the magnitude okay, okay can be related or defined by the size of the arrow. Okay, so kalau kata, this is force F. So kalau dua kali ganda, this is 2F. Okay, kalau this, power, this is 0.5 F. Uh, so the same, let's say the same size, the same size. Kalau betul -betul balik, negative F. Okay, uh, right, so the direction, the tail and the head, okay, this one, the direction of the arrow show pointing is the direction of your uh vector. So as we know vector are double. The magnitude And other direction So magnitude Is from the size Of the arrow And direction Is The size ni Maksudnya panjang pendek lah Okay And the direction uh, Based on the tail And head Okay Arah Nak panah tu Okay Alright So The way we represent I want you to uh, Focus on this part here The way we represent uh, Our Value Based on the vector Okay Untuk magnitude You should know already uh, Kita ada modulus Modulus kena letakkan kita punya vektor tu lah. Direction kita gunakan angle. Okay. Ah, so tak ada yang lain sama je lah. Alright. So now let's do add, uh, some operation of vector. So kalau addition. Okay. It's not as simple as 1 plus 1 is equal to 2, 2. No. That one is scalar only. Oh, but we're talking about uh, vector. So let's say this kind of uh, example. So F. F1 f plus 2. So we have to consider by taking the line. The vector of F1. Plus the vector of F2. Okay, Alright so If it's hit, Like in this case It has the same direction So therefore you can just straight away Tambah je lah macam biasa But in a case uh, uh, Okay this one, this one is the same This is uh, minus operation Okay so kalau tambah ni Awak kena tahu lah Okay so dalam vector there is no minus Okay ni cara dia represent There is no minus so look at here There is no minus So whenever we say f equal to f two minus f one, that means we add f two plus negative f one. Okay, dalam case macam ni. So if I have f two, this is f two, and then minus, so I have to plus. So supposedly f one ke atas, tapi disebabkan because of we know the direction is already changed, so we have to plus negative f. So, we change the direction. So, the direction only change. So, positive, negative in vector means the punya direction. So, there is no minus or uh, kita panggil uh, subtract punya operation lah. Yang ada adalah kita tukarkan jadi tambah negative F1 where kita tukarkan direction F1 tersebut. Okay. So, this is an example of an addition of vector with a different angle. So, vector A, vector B and then we combine it to make a tri triangle shape. So vector A, so anak panah sama, vector B. Dan inilah kita punya resultant vector. Okay. So this one, this here, our vector addition ni kita akan gunakan dalam dua keedah ini iaitu program law and trigonometry. And actually we also use in coplanar forces method. Okay. Next. Okay, this is another thing. Example. Alright, so This this slide here explain to you Okay, we go a little bit in detail on parallelogram law method. Okay, so we're going to have vector A, vector B. So from this vector, kita create kan kita parallelkan B ke atas sambung kat titik ini. Okay, bawakan, parallelkan dia. Then, line A ni parallelkan dia, bawa ke titik B dan bertemu kat sini. Dan ini akan bentuk parallelogram Okay, parallelogram ni akan bentuk. So, we just have to make a diagonal, pemotongan. Kaisan pemotongan antara dua ni dan akan terbentuk dua triangle. Okay, this one here and this one here. So, you just have to uh, refer on one of this. Jadi, okay, bila nak buat, buat, penjelasan nanti, kita akan tengok macam mana nak buat. Kita tengok salah satu saja cukup. Okay, and this is actually kind of the same for triangle method. Sama saja. Okay, Uh, sama saja kita hasilkan triangle lah. Aa, uh, ini lagi cepat lah. Tapi sama saja. Actually we gonna have the same thing. We kita akan ada triangle. Dua triangle. So the same here. The same things. Okay. Okay sama saja. Aa, uh, menggunakan kaedah paralelogram tu. Kita gerak-gerakkan dia. Jadikan dia dalam bentuk triangle. But the way we solve the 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 the, the, the problem. Kena be different lah. Little bit different. Where for program leomatic kita akan gunakan konsep ruler. Kita kena ukur for triangle method, we're going to have to use uh, sine law, cosine law. Ini saya tak tahu you have, already learned about this or not. But for your SPM level, saya tahu dah belajar dah. Cuma takut lupa saja. So, kita akan tengok lah. Sine law akan sine law ni. Untuk menyelesaikan triangle method. So, there are questions that you cannot solve by using Coplanar forces method. Last week, I've taught you Coplanar forces method. So there are some question look the same to the four system tapi hanya boleh diselesaikan menggunakan salah satu ini. Right. So here as you can see we can find the component. Ah uh, kalau macam saya sebut tadi fx ah uh, kalau, saya, kalau kita ingat dalam coplanar force method ni sorry kita ada f1, f2 ah uh, kita jadikan f1 ni ada fx, ada fy dia. But for by using triangle program method kita akan treat vector as is. Oh, Tak ada tak ada dia punya tak ada dia punya pecahan. Kita tak ada fx, fy, dia ada a, b, f1, f2 saja. So, ni kita akan cari resultant and then find out the direction. So, lebih kurang macam tu saja. So, let's look at paragram law. So, I think I have explained a lot of, of things over there to you. Uh, in previous slide. So, boleh tengok balik semula nanti kalau tak faham. So, just want you to highlight here. So, this A and B is the force. The force F1 ke F2 ke. And then the R is the resultant uh, of adding force 1 and force 2 together. So apa resultant dia? Kita boleh dapatkan dia punya uh, nilai dia, magnitude dia berapa. Dan kita boleh dapatkan dia punya direction dia lah. P or Q ni. And for trigonometry method. Okay. Untuk find out magnitude kita biasa guna cosines lah. Okay. So, kalau cari R magnitude, biasanya kita akan cari keteguhan dengan cosine law. Sama juga, kadang-kadang the question will give you the value of R. So, dia minta awak cari A ataupun B punya magnitude. So, basically we're going to use cosine law. Untuk direction, mana direction? Ingat ya, eh, kalau 2D force system, we talking about direction. We talking about alpha, beta, R, dia punya theta lah. Okey, dia punya sudut. Okey, so kita ada beberapa sudut. Daripada mana kita nak tengok? Kita boleh tengok ke sini. So, you can refer here. Uh, so, dalam kes ni kalau kita tengok, kita ada A, B and C. So, this is the magnitude. This is the magnitude. So, this distance here represent the magnitude. And alpha. Oh, so, we have angle A, B and C. So, A kecil dengan A ni nampak opposite kan? So, ini angle untuk sini. Uh, dia bertemu, dia opposite dengan A. So, B we have here and C. Simple as that. So, you need to understand this first. Okay, ada tiga ni. So, kalau sign law dia kata A, magnitude A ni, ni magnitude lah maksudnya dia tak buat. Magnitude tapi magnitude lah. Kalau you tengok macam ni, dia magnitude. So, magnitude A divide by sine A here, sine here, dia punya sudut dia sini, kawan dia sendiri, is equal to B over sine B. equal to C, sine C. Magnitude of C, sine C. So, ni kita boleh cari kan, cari biasa cari untuk cari, cari, cari A, B and C here the angle A B and C. for sine law tengok C ni C ni is equal to square root of a kuasa 2 plus b kuasa 2 so a kuasa 2 plus b kuasa 2 minus 2ab darab 2 ni cos C so sudut yang ni. So by right if we have nilai A dengan B dan nilai uh, angle C ni kita boleh cari uh, nilai C ni. So again the question can like make turn around lah. Sometimes dia, dia, bagi awak C, cari A, cari B. Ataupun sometimes dia cari C, A, B, awak kena cari C. So, you just have to understand this sign law and sign law. You should know lah when, when you have to uh, use this. Okay guys, I don't know what's the problem. Tapi tiba-tiba saya punya uh, microphone tak berfungsi. So, this is... Uh, a second record lah saya buat record suara so saya akan review je lah video yang saya buat ni uh, based on uh, video here so in this video I just explain to you about cosine law ok now we're going to look uh, the simplification uh, tak ada apa pun ini just nak tunjukkan yang square root yang dekat A kuasa 2 B kuasa 2 tu ialah C kuasa 2 tu so that square root there kita bawa ke kanan tu jadi square root tu Uh, sorry, uh, C square tu bawa ke kanan dia akan pindah ke kanan, dia akan jadi square root kepada yang belah kiri so that's why we gonna get C there Okay. um, so this one kepada kosmetik kita dah bincang last week so tak ada tengok dah, Okay, let's do an example uh, so in this example uh, kita akan tengok kaedah dua kaedah lah program law and trigonometry method untuk kopla method awak boleh tengok sendiri untuk revision sebab kita dah ajar minggu lepas so let's look at program law first So here it says 100 and 100 newton F4 F1 and 150 newton. So untuk program law ni first kali apa kita kena buat? Jom tengok dulu video ni. Okay, I think I'm explaining about kita kena representkan dia menggunakan jarak. So untuk program law kita gunakan jarak ah So jangan ambil 100 cm, ambil lah dalam lah 10 cm. So kita kita scalekan dia, scalekan dia, skalakan dia kepada kecilkan sikit. So we assume that 100 cm is equal to 100 Newton. So and then now you draw, you draw your parallelogram like that. Okay, uh, kena parallel lah. Okay, so 10 cm of, of the average and this cross diagonal ni eh, daripada bucu, dua bucu ni, inilah kita punya resultant. So here is our resultant force. So awak just ukur je lah. You dah buat 10 cm, 15 cm tadi tu kan. Now you ukur. Berapakah ukuran tersebut? And the ukuran tersebut contohlah saya ambil contoh dalam video ni saya ambil contoh saja bukan jawapan yang sebenar eh so this is an example only uh, let's say it's 20 cm so if we say 20 cm so your r your resultant okay your resultant is equal to 20 cm betul salah salah bukan 20 cm jangan lupa itu adalah ukuran dia representation dia so r supposedly to be equal to uh, tengok tadi tadi awak kata 1 newton sama dengan 10 cm so kalau 20 cm kita push M therefore is going to be equal to 200 Newton. So that is your answer for your resultant force. Jangan silap pula bagi ukuran sahaja. Okay. Untuk angle sini, angle antara F1 dengan resultant, awak kena ukur guna protractor as simple as that. So parallelogram law tak ada melibatkan pengiraan sangat. Hanya awak kena buat uh, you just have to draw uh, your parallelogram correctly and Measure lah your direct your the the distance the, the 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 length of your resultant force dengan dia punya angle. So the angle tengok cara saya buat dia punya, uh, punya simbol ni lah angle dan ada F1 ada R. So that means the angle between F1 dengan R. Kalau you ambil F2 dengan R, so you have to show F2 and and R. Uh, ni saya bagi contoh ya. Katakan contoh, you buat you you ukur protect, guna protector, you dapat 36 uh, degree. Uh, to contoh lah. Okay, now let's look at trigonometry method Okay, trigonometry method melibatkan pengiraan ha, Ni saya kita ambil, kita, saya buat ke tempat lain uh, I make this uh, on different platform So make it easier for you to see this Right. So, it is almost the same thing uh, with parallelogram law where we create two triangle menggunakan kaedah parallelogram law so mula-mula awak buat par par parallelogram dulu kemudian awak buatkan dia punya triangle lah macam sama macam tadi sama macam soalan yang gunakan kaedah parallelogram law sama saja dia punya cara nak bina triangle so kita buat okay. that is our F1 this is our F2 let's say and then parallelkan parallel dia buat F1 another F1 dia okay, buat lebih sikit ni. Eh. saya silap okay. then this is F2 Okay, then diagonal dia ni akan menghasilkan dua lah. Dua triangle. So, you just pick any one of this. Nak ambil atas ke? Ambil satu ke? Ambil dua. So, in this case, I'm going to use uh, triangle one. So, kita ada F2 di situ. We're going to have F1. And then we have our resultant. Okay. So, if you notice, this going, this already become your triangle. So, kita boleh labelkan dia siap-siap. So, kalau awak ingat dalam kita guna tengok dalam sign law, cos law tadi, kita namakan dia. So, F2 ni F1. Eh sorry F2 ni A, F1 ni B and R2 C. Ha ni kita guna cosin Saya I'm changing the colour so that you can see the different lah. Ini ha, saya bantu awak untuk formula lah. So tak perlu pun awak tukar eh. Ini hanya untuk bantu awak je. So kita tahu untuk opposite direction angle direction ni daripada A dengan ha uh, ni magnitude A ialah uh, angle A, angle B and angle C. Ini dia punya opposite lah. So make sure uh, untuk C tu dia opposite dengan C punya magnitude. Okay, from the question, we can see that the angle here is 15 degree and this one here is um, uh, 10 degree. So, here, awak akan dapat melalui 90 minus with 15 and 10. Uh, 15 and 10. So, I'm using my calculator to calculate. Okay, uh, my brain is kind of slow today. So, you're going to get 65. So the angle in between that is 65. That is your 65. So as you know, this angle here will be the same as the other the other side lah, the, the opposite angle here. Ah, ha, sama kan nilai dia. 65. Therefore, we going to have left angle yang sini dengan sini which is our C. C C. So now we going to have the word C. So kita boleh cari C kat sini. So by using by understand this concept of finding out the angle we can say that the total angle 360 parallelogram eh, kan 360 total internal uh, angle dia so you just have to minus 65 and 65 again 65 yang kat situ dengan 65 kat situ Okay right now we're going to have 2 C so we're going to have 30, 360 minus with 130 that would be 230 and and let me check kalkulator je yeah. Okay and 130 Okay, therefore 2C Ini ingat eh, kita cari C tadi kan Angle C tu So, therefore C we're going to get Divide by 2 115 degree So, C kita dah ada Nampak? Kita boleh cari C kat sini Tanpa menggunakan sebarang formula I'm just based on the question We can find the C The value of C Now, we can try and put in our formula lah Untuk find out uh, Dia punya maklumat So kita akan gunakan sine law dulu. Okay, remember, wah F1 is equal to 100 and F2 is equal to 150 newton. So by using uh, sine law, I'm going to start with sine law first. Kita tengok dulu sine law. Boleh tak kita selesaikan gunakan sine law? Okay, we solve this problem by using sine law. Okay, adjust sikit supaya awak senang nampak. Okay, so, oh sorry, so sine law state that a divided by sine a, angle a kecil tu, is equal to b divided by sine b and equal to c divided by sine c. So I hope you already understand about this. Okay, this formula dia sine law dia ni uh, Don't ask me how we gonna get, how we get that formula. Itu matematik lah. Uh, tanya besarah matematik. <laughs> anyway, but we just gonna use this uh, law here. Anyway, so kita masukkan nilai. So A kita kan F2 kan. Jadi 150 divided by sin A, A tak tahu. Is equal to 100 divided by sin A, eh, sin B. Kita tak tahu juga B tu apa. And then we have uh, C kita tahu. Uh, sorry, C we don't know. But sin C we know. Uh, C kecil kita tahu. Sin 115. So, uh, based on this formula here, Uh, we can say that we cannot solve this by using this sine law. Kita okay, tak boleh selesaikan ni eh menggunakan sine law ni. Uh, sebabkan uh, kita ada dua unknown lebih pada unknown. So we gonna try with using cosine law. Kita akan try guna cosine law pula. Okay so cosine law Okay as we know C ini saya ganti kan siap-siap. So we know C lah R kan. Jadi R kuasa 2 is equal to A kuasa 2 uh, sorry F, F2 kuasa 2 ok F2 kuasa 2 ok F2 kuasa 2 plus F1 kuasa 2 minus 2 F, F1 F2 ataupun F2 F1 sama je ok cos C ni saya just tunjuk awak formula dia So C kuasa 2 is equal to A kuasa 2 plus B kuasa 2 minus 2AB sin C. Ini cosine law. Eh, eh cos, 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 C. Okay. Cos C here. So, buat pergantian. Okay, buat pergantian. Awak akan dapat. We don't know R but we know F2. So, F2 is F, uh, 150 kuasa 2. 100 kuasa 2 minus 2. 150. Okay, 150. Salah, 100. 100. Cos 115 And I'm not going to solve this for you But just going to give you some example Let's say you can solve this And awak akan dapat R Let's like say lah contoh 200 Newton Contoh-contoh hmm. contoh, eh Tolong buat pengiraan untuk dapat jawapan yang sebenar Ataupun tengok contoh ada, ada penerangan kat situ Dan ada jawapan dalam contoh awak So Now we know that R which is our magnitude C Is equal to 200 Daripada sin law kita boleh selesaikan Untuk cari sin B dan sin A Nampak? uh, ataupun cari A dengan B lah untuk cari angle so jawapan awak kena ada resultant kena ada angle A angle B and angle C Okay that is for your trigonometry method so actually I think parallelogram law tak adalah susah lagi senang sebab menekan ukuran saya trigonometry challenge dia dekat menghafal formula dan mencari angle Uh, but I think uh, yang lebih kompleks sebenarnya kau pelana force method uh, tak adalah kompleks tapi itulah lebih kompleksnya. So you can check in your lecture uh, slide ada jawapan dan soalan-soalan uh, example yang awak boleh try. Okay, I think that's it uh, untuk dalam video ni itu itu sajalah. Uh, I'm sorry for the technical issue. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and bye-bye.